ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ko ia ʻo e fonua mo e lotu. Kole ke u fakatulou heni ki he Tama Pilinisi, Pilinisi Tungi, pehē foki kia Tuʻakalau pea mo Falekaono pea mo Haʻa Matāpule. Kae ʻatā muʻa ʻa e polokalama fakamafola lea hangatonu ʻo e pongipongi ni, pea mei he kolo veʻeveʻe, pea mo e kolo siale, pea mo e kolo kakala, pea mei Tatakamotonga. ʻI he polokalama ʻoku mau huufi ko ia ʻo e falelotu ʻo e Toetuʻu pea mei Tatakamotonga ʻuluaki. ʻI he ngaahi polokalama ko eni, ʻa ia ko e ngaahi polokalama ni ʻo e konifelenisi hono 102 ʻa e kāingalotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tonga ko e fonua monūʻia. Tūsite ko hono 23 ʻo Sune ʻo e 2026. Pea mo e polokalama mahuʻinga ko ia pongipongi ni, ʻo e huufi ko ia e falelotu ʻo Tatakamotonga ʻuluaki. ʻA ia ʻoku ʻamanaki ke huufi pē ia ʻe he Tama Tuʻi Fakaleʻo, Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala. ʻI he anga ko ia e vakai ki heʻetau fononga mai pea mo e ngaahi polokalama kuo teuteuʻi, fekauʻaki pea mo e fakamanatua ko ia e senituli ua e lotu. Tau fononga mai pea mei he polokalama naʻe fokotuʻutuʻu ʻe he kāingalotu ko ia ʻo Fasi Moeafi. ʻA ia ko e kamata ʻetau fononga mai ʻatautolu, muimui mai hala fononga ke tau aʻu mai ki hono huufi ko ia ʻo e konifelenisi hono 102 e kāingalotu ʻo e Siasi Uēsiliana. ʻA ia ko e polokalama ko ia, meimei ke fakataumuʻa pē ki he toʻutupu, ʻa ia naʻe fakahoko ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Fasi Moeafi. ʻI he māhina ko ia kuo tau situʻa atu pea mei ai. Pea tau fononga mai ai ʻo kau fakataha pea mo hono fakamanatua ko ia kinautolu e kau misinale, pea mei he kautaha misinale ko ia ʻa e LMS, pe ko e London Missionary Society, ʻa ia ne fokotuʻu ai e maka fakamanatu ʻa kinautolu naʻe tō tau ʻi he Sila Pelua ʻi Haʻateiho. Ko kinautolu ia naʻe ʻuluaki folau mai ko ia ki Tonga ni, ko e feinga ke ʻomai ʻa e lotu ki hotau fonua. Pea neongo naʻe ʻikai ke ola lelei ʻa e feinga ko ia, ʻa ia fakafuofua ko e ʻaho 10 ia ʻo ʻEpeleli taʻu 1797 ia. ʻA ia ʻoku ou fakatalanoa ko ē ki ai, naʻe ʻi ai e toko 10 naʻa nau folau mai ki Tonga ni pea mei he kautaha misinale ko ia LMS, ko hono feinga ke ʻomai e ongoongolelei ko ia ʻo Sīsū Kalaisi ki hotau fonua. ʻA ia ne kau foki ai ʻa Keleso, pe ko ia naʻe ʻiloa ko Keleso, ko Wilkinsoni, pehē foki ʻa Shelley, pe ne ʻiloa ko Seli, pea mo Paueli, pehē kia Hapa, pea mo Piukana, Kupa, ko Nōpisi, pea mo Vēsoni kae pehē foki kia Kolitoni. ʻA ia ko e ʻuluaki toko 10 ia naʻa nau folau mai ki Tonga ni. Pea naʻe ʻikai ke ola lelei e feinga ko ia, he naʻe hoko ʻa e tau ia ʻo iku fakapoongi ai ʻa e niʻihi e kau misinale ko eni. Pea ne iku toe foki pē ai e toenga ia ki Pilitānia, fakahoko ki Pilitānia, ʻoku lolotonga fakahoko ʻa e tau ia ʻi Tonga ni, pea naʻe ʻikai ke ola lelei ʻenau feinga. Ka ʻi heʻetau fononga mai ko ē mo e ngaahi polokalama ko ia, ʻe naʻe kakato e polokalama fakamanatu ko ia ʻi he falelotu pē ko ia Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ko ia ʻi Haʻateiho, pea tau kau fakataha ʻi he uike kuo ʻosi, pea mei he Lausiʻi, pea mei Hihifo. pea mo e polokalama fakamanatua ko ia e senituli ua ʻo e ako lotoloto ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ai pē, ka ko e akoʻanga Nāsaleti. ʻIo, ko e tō foki e lotu fakamisinale taʻu 1826 ʻi Kolovai ia. Pea ko Kolovai ko ia ʻi he vahe hihifo ko e kelekele tapuhā ia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa Tonga. ʻIo, he ko e feituʻu tonu eni naʻe tō ai e tenga ʻo e lotu fakamisinale, hili ha ngaahi feinga naʻe ʻikai ke lava lelei, pe aʻusia e ngaahi taumuʻa ko ia ʻi he ngaahi taʻu ko ia kimuʻa atu. Ka ko e aʻu mai ko ia ʻa Misa Tōmasi, ka ko Sione Tōmasi, ʻi he ʻaho 28 ʻo ʻEpeleli taʻu 1826, naʻe tūʻuta ai e ongo misinale ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa Tonga, John Thomas, ʻiloa ko Misa Tōmasi, kae pehē foki kia John Hutchinson ki Hihifo. Naʻa na tūʻuta hake ki he taulanga ko ia ʻa Fautaupe ki Haʻatafu. Ka naʻe tataki mai kinaua ki Kolovai, ʻa ia ko e kolomuʻa ia ʻa e nōpele lahi ko ʻAta. Pea ko e hanga ia e hala fononga, pea mo ʻetau vakai ko ia ki he hisitōlia e lotu, pea mo e kāingalotu Siasi Uēsiliana, ʻa ia ko e maluʻi ko ia ʻa ʻAta, naʻe poupouʻi pea mo maluʻi ʻe he ʻEiki ʻAta, pe ko ʻAta Vaea, ʻa e ongo ngāue fakamisinale ko eni, pea neongo naʻe teʻeki ai ke ne papitaiso pe tali e lotu ʻi he kamataʻanga, ʻa ia naʻa ne foaki ha konga kelekele ʻi Kolovai, ke langa ai e ʻuluaki falelotu pea mo e ʻapi nofoʻanga ʻa e ongo faifekau misinale. Pea ko e maka hakeʻanga e lotu, ko e fuʻu ʻōvava fakahisitōlia ʻi Kolovai, ʻe hake ai e kau misinale ke malangaʻi ʻaki ʻa e kosipeli, pea ko e kamataʻanga eni e liliu lahi. Ne aʻu atu ki hono papitaiso ʻo Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki, hili ia ha ngaahi taʻu mai kimui. ʻA ia, ko e vakai ia ki he hisitōlia ʻi he ʻomai ko ia e lotu, tūʻuta ko ia e ongo ngāue fakamisinale e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa Tonga, Misa Tōmasi, pehē foki kia John Hutchinson, ki he Lausiʻi ki Hihifo. ʻO fakakakato e ngaahi polokalama ko ia senituli, taʻu 200 mālō ko e akoʻanga Nāsaleti. Pea ko e uike kuo ʻosi ia, ko e uike ni, ʻoku tau ʻi heni ai tautolu, ʻi he kolo Veʻeveʻe, pea mo e kolo Kakala, mo e kolo Siale. Kāinga ko ia ʻo Tungi, pea mo e ʻamanaki ke tau kau fakataha pea mo hono huufi ko ia e falelotu toetuʻu, pea mei Tatakamotonga, ʻuluaki. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai heʻetau live stream, tokolahi ʻaupito ko e tangataʻeiki palesiteni ena e siasi, pehē foki he kau taki lotu. Ko e fakafofonga kakai ena Tongatapu ʻuluaki he Fale Alea Tonga, Honourable Tevita Puloka, pehē foki kia Nōpele Nuku, pea pehē foki ki he fakafofonga talafekau lahi, pea mei he puleʻanga Pilitānia, mo kinautolu ʻa e siʻi toulekeleka, siʻi fofongaʻi faʻē. ʻI he anga ko ia e vakai atu ki hono nofoʻi mai, tokolahi ʻaupito. Tokolahi ʻaupito ʻa kinautolu e kau fakaafe ʻoku kau mai heʻetau polokalama ʻo e houa ni. Pea tuku muʻa e faingamālie ko eni ke u kiʻi fakaʻaongaʻi atu ai pē ʻa e hala fononga ko ē ʻetau ngaahi polokalama. ʻA ia ko e huufi ko ia ʻo e falelotu ʻo Tatakamotonga ʻuluaki, ʻe huufi ia he tama tuʻi fakaleo, Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, pea ʻe tataki pē he tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, His Right Honourable Reverend Toketā Tevita Koloaʻia Havea. Pea ʻo ka hili pē ʻa e ouau huufi, te tau hoko mai ai pē ki he malanga. Pea ʻo ka hili ʻe hoko atu ki he kōmiti siʻi ʻa e konifelenisi fakafaifekau. Ko e fili e kau faifekau akoako. Ka ko e ʻilo hoʻatā, ʻoku ʻamanaki ke fakahoko pē he malaʻe akoʻanga Tāpuni Siliva. ʻA ia ko e ouau ʻilo hoʻatā ia. ʻA ia ko e anga ena ʻetau polokalama, ʻetau polokalama ko ē ki he ʻaho ni. Pea, neongo ʻe toki fakahoko ʻa e pōlotu feʻiloaki e konifelenisi hono 12 ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa e efiafi ia, fakafuofua ki he taimi 7:30, haafe ʻa e 8 efiafi. Ka te mau feinga pē ke muimui atu, pea mo hono fakamafola hangatonu atu ʻetau ouau ko ia, ke tau kau fakataha mo ia. Ko e kau fakalāngilangi, ko ena kuo ʻosi langa pē ngaahi tēniti, pea nofoʻi mai pea mo e ngaahi tēniti ko ia ʻo kakato ʻa hono nofoʻi mai, toe ʻi ai pē pea mo e ngaahi sea ʻi he tafaʻaki pē ʻoku ʻosi teuteuʻi atu. Ke meʻa ai ʻa e kau fakaafe. Pea mo e talitali ko ia, ko Faifekau Penisimani ʻAkauola Tonga. Pehē foki he Faifekau Mele Malinga Maʻusia. Pea mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻE anga ko ia e vakai atu ko ē ki he kau fakaafe. Ko e tuʻu e taimi ni, ko ʻetau tatali pē ki he tūʻuta ko ia e hāʻele Tama Tuʻi Fakaleo. Tama Pilinisi, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ko Vaiola Palu, ko e hoa eni e taha e kau faifekau mālōlō, kuo ne ʻosi mālōlō, Siaosi Palu, Faifekau Siaosi Palu. Pehē foki kiate kinautolu e kau faifekau pea mei ʻOtu Muli na. Ko e ʻEiki Minisitā mālōlō ko ia pea mo e fakafofonga pea mei he vāhenga Tongatapu 7. Ko, kātaki, Tongatapu 9. Ko Penisimani Fifita. Ko e taha ia e kau minisitā mālōlō. ʻA ia ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻetau polokalama fakamafola lea hangatonu he pongipongi ni. Pea ʻoku ʻamanaki ke tau toki hokohoko atu tautolu pea mo e ngaahi polokalama kuo fokotuʻutuʻu. Ka ko e fānau ako ena, ko e fānau ako ena ʻa e akoʻanga Tāpuni Siliva ʻoku nau ʻosi tangutu pē ʻi he tahaʻi falelotu ko ia ki tafaʻaki fakahihifo. ʻA ia ko e foʻi hala eni ʻe ngāueʻaki he taimi ko ia ʻe hāʻele mai ai ʻa e Tama Tuʻi Fakaleo. ʻA ia ko e ngaahi polokalama ia ʻoku tau fiefia, pea ʻoku ʻi ai e fiefia ia ʻo ka ko ena ko e ʻosi meʻa foki heni ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, pehē foki ʻa Lord Tuita. ʻA ia ko e Lord Tuita pea mo e Taʻahine Pilinisesi Pule. Nau ʻosi meʻa foki heni ʻi he meʻaʻanga. Ka ko e fakaʻofoʻofa ʻaupito. Meʻa foki heni pea mo e Meʻa foki eni pea mo e tama Pilinisi maʻu tofiʻa ko ia Lapaha, Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. Pehē foki ʻEiki Palēmia Tonga, Lord Fakafanua. Ko e fakafofonga kakai ko ia Talafekau Lahi ʻa Nuʻusila ki Tonga ni. Mo kinautolu e kau fakaafe, ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Moʻui, Honourable Hu'akavameiliku, ka ko e ʻEiki Palesiteni ena, His Right Honourable Reverend Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ko ia pē. Vakai atu, ko ena ko e kau hiva ena Tatakamotonga mei mui, ko e kau faʻē ena, ʻApikale Vaka, pea mo e kau siʻi ngaahi faʻē ko ē pea mei he kau hiva ko ē Tatakamotonga ʻuluaki, nau ʻosi maau mālie mai pē ʻi he tuʻa ko ia ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻA ia ʻoku ou tui ko nautolu pē te nau tataki atu ʻa ʻetau polokalama huufi fale ko ia ʻo e pongipongi ni. Pea mei he kolo Kakala mei Tatakamotonga. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito, ko ena ko e ngaahi ngatu ena kuo ʻosi fola pē ʻi he feituʻu. Laveʻi foki ʻetau polokalama ko e kautaha naʻa nau fakahoko e langa ko eni. ʻA ia ko e kautaha ko e Puloka Construction. ʻA ia ko Vutulongo ʻA ia ko e moutolu ko ē ʻoku malava ke mou meʻa mai ʻi heʻetau live stream ko e konga ena kimuʻa ko ia e falelotu Toetuʻu pea mei Tatakamotonga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, pea ko ena ko e kau fakaafe ena. ʻEiki Palēmia Tonga, Lord Fakafanua, pehē foki he tama Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. Pea mo e niʻihi e kau fakaafe. ʻA ia ko ʻetau talitali pē ki he tūʻuta ko ia e Tama Tuʻi Fakaleʻo, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ka ko e vakai ko ia ki he toenga ko ia e kāinga kuo nau kau fakataha mai ke tau kau fakataha ʻi he polokalama huufi falelotu. Tokolahi ʻaupito kinautolu ko ē pea mei muli. Ko ʻetau kau fakataha foki eni pea mo e Talafekau Lahi ko ia Siapani ki Tonga ni, His Excellency Hinakaki Isao. Pehē foki ki he Talafekau Lahi ko e fakafofonga pea mei he Puleʻanga ʻAositelēlia, pehē foki Nuʻusila. ʻIo, ko e talafekau lahi ko ē ʻa Nuʻusila ki Tonga ni, ʻa ia ko His Excellency Brodie Sinclair. Hoa ko ia e tama tangataʻeiki palesiteni ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻIo, ko e tuʻunga eni ʻoku ʻi ai ʻa ʻetau polokalama fakamafola lea angatonu ko ia ʻo e houa ni. Mo tau talitali ki he tūʻuta ko ia ʻe Haʻele Tama Tuʻi Fakaleʻo. Tau kau fakataha pē mo ʻetau ngaahi hiva fakalotu, mo tau talitali ki he tūʻuta ko ia ʻetau fakalangilangi. ʻIo, ko e houa ni ia, ha ngaahi momeniti siʻi pē mei heni, tūʻuta leva ʻe Haʻele. Ka ko e fiefia ke talitali lelei ʻa e Tonga hono kotoa pē mei he tapa kehekehe ʻo Tonga ni. Laveʻi foki ʻetau polokalama ʻoku lele foki pea mo e konifelenisi ko ia ʻa e toʻutupu. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e fakafofonga pea mei he ngaahi toʻutupu kehekehe ʻa e siasi pea mei he ngaahi fonua ko ia ʻi muli. Kau fakataha mai ki ai pea mo e kau fakafofonga ʻa e siasi, ʻa e konifelenisi pea mei he ngaahi ʻotu motu ko ia ʻi tokelau. Ka ko e houa ni, ko e Haʻele eni. ʻIo. Tūʻuta ʻe Haʻele. Tama Pilinisi Tuʻi Fakaleʻo, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Tama Pilinisi ena, Tuʻi Fakaleʻo. Fakafeʻiloaki ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi. Meʻa atu ai pē ki hono ʻafioʻanga. Ko e ʻafioʻanga ko ia Tama Pilinisi, ʻoku sītakafalu fakatokelau hahake, kae hangai fakatonga hihifo. ʻEiki Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Tau teuteu atu ai pē tautolu ki he kamata ko ē ʻetau polokalama. ʻA ia ko e kau fakaafe, ʻosi maau e kau fakaafe. Tau tali kolosi pehē ki he MC, ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, His Right Honourable Reverend Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Tau teuteu atu pē tautolu ke kamata ko ē ʻetau polokalama. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Pea ko e tolu, Tahaʻi ʻOtua. Tapu ki he Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga, Tupou Ono. Fakatapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu ki he Tumutumu ʻo Haʻa Maʻafu, ka ko e Tuʻi Fakaleʻo, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Fakatapu atu Pilinisi Tungī, kae ʻumaʻā Fakafanua, Luani, Fotofili Tuita, kae ʻumaʻā Lord Nuku, houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he Palesiteni, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā haʻa taulaʻeiki. Fakatapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi. Fakatapu ki he kau fakaafe fakalāngilangi kotoa pē. Tau kau fakataha heni pea mei he ʻotu muli. Fakatapu ki he kau hiva, vāhenga fakahahake kae ʻumaʻā ʻAositelēlia. Kole muʻa Kioa kae ʻumaʻā Kauʻātoa, ke u fakamalumalu atu pē muʻa ʻi he talamalu, talakakato e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā pē muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fai pē ha kiʻi lea talitali, koeʻuhi pē ko e hāʻele kuo fai ʻe Tuʻi Fakaleʻo kae ʻumaʻā Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala, Pilinisesi Pule, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua, pea pehē ki he kau fakaafe fakalāngilangi kotoa pē. Kuo tau ʻi he kelekele ʻo e Tama Pilinisi Tungī. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e kātoanga ʻoku tau fai, ko e kau kātoanga pea mo e ʻOtua Māfimafi. Laveʻi pē ʻikai te u lava ke makupusi fakakātoa e ngaahi aofaki ʻo e ʻapi ni, he kuo houʻeikisia. Ko e moʻoni he moʻoni, ka kuo tau kātoa ki he ʻapi ko Tāpuni Siliva, ke fakakakato ai hotau ngaahi fatongia. Koeʻuhi pē ko e ʻamanaki ke huufi ʻa e Saione, naʻe fai pē ki ai ʻa e lika pea mo e finangalo ʻEne ʻAfio kae ʻumaʻā Tama Pilinisi Tungī. ʻAho ni, kuo tau kātoa ʻi he ʻapi ni. Moʻoni, moʻoni, ʻoku ʻoatu ʻa e talitali lelei mo e loto hangamālie kimoutolu. Pea aʻu ai pē ki he kau muli he ʻaho ni mo e kau fakaafe kotoa pē. Tau ʻamanaki pē teu pea mo e huufi hotau Saione, tau kātoanga pea mo e ʻOtua. This is the day that the Lord has made. We are welcome you all so that we celebrate and reopening this house. Mālō. Tangataʻeiki Palesiteni, ko e ngāue ko ia naʻe tuku mai ke fai, kuo lava. ʻOku ou foaki atu ʻa hono kī. ʻOku ou fakafofongaʻi e konifelenisi kakato mo e Siasi, fai atu e fakamālō, tufunga ko Martin Broker, kae ʻumaʻā e Broker Constructions. Ngāue lahi kuo mou fai, ʻo fakakakato hangē ko e ngaahi femahinoʻaki kotoa pē. Ko ia ʻoku ou tali e ngāue ni ke fakatapui e huafa ʻo e ʻOtua, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ke hoko ko e koloa ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo Tauʻatāina ʻo Tonga, pea ke tauhi ʻa e Tungī mo hono kāinga ʻi Tatakamotonga ʻuluaki. Mālō. Kioa kae ʻumaʻā Kauʻatoa, mou fakamolemole muʻa, kae ʻoange e faingamālie ko eni ke tatala e maka ʻo e hūfale ʻa e Tungī, pea mou hūfia ange ʻa e falelotu ni, koeʻuhi ko e ngaahi ouau toputapu ʻo e lotu ke tauhi e kāinga ni. Mālō. ʻI he faingamālie ko eni, te tau hoko atu pē ki hono tatala ko ia e pulonga ʻo e maka fakamanatu senituli ua e lotu, pea mo hono hūfia pē ko ia e falelotu toetuʻu pea mei he Kolo Kakala mei Tatakamotonga ʻuluaki. Ko e Tama Pilinisi Kalauni Tuʻi Fakaleʻo, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ko ʻenau hapai atu pē ʻe Vutulongo, ko e Tama Pilinisi, ʻo hono fakamonuka e līpine. Teuteu atu pē ki hono tatala e pulonga ʻo e maka fakamanatu ʻo e falelotu toetuʻu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Tatakamotonga. ʻA ia ko e tatala ko ia e pulonga e maka fakamanatu. Pea ko e maka fakamanatu ʻoku ʻosi tā pē ki ai e ngaahi lea ko eni. Ko e falelotu eni, ko e fakamanatu ʻo e senituli ua e lotu faka-Kalisitiane ʻi Tonga ni. Falelotu toetuʻu, naʻe tatala ʻa e maka ni ʻe he Tuʻi Fakaleʻo, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Naʻe tāpuakiʻi ʻa e falelotu ni ʻe he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, His Right Honourable Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e ʻaho ʻe kamata e konifelenisi hono 12, hono 102 ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Tatakamotonga. ʻA ia naʻe fakahoko eni ʻi he ʻaho Tūsite 23 Sune ʻo e 2026. ʻIo, ko e kakato ia ʻa hono tatala ko ia e pulonga. Hāʻele ai pē he Tama Tuʻi Fakaleʻo. Teuteu ke ne fakamonuka pea mo e līpine ʻi he hūʻanga ko ia ki he falelotu toetuʻu. ʻIo, fakamonuka pea mo e līpine. Pea ʻoku hāʻele ai pē he Tama Tuʻi Fakaleʻo. Pehē foki ki he, ko e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Pehē foki ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho. ʻA ia ko ena ko e meʻa atu ena ʻa e toenga kau fakaafe pea hāʻele atu pea mo e Tama Tuʻi Fakaleʻo. Hāʻele mai ai pē ʻa e Tama Tuʻi Fakaleʻo, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, fakaʻofoʻofa ʻaupito loto falelotu ko eni, toetuʻu ʻo e kāingalotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Tatakamotonga ʻUluaki. Hāʻele ai pē he Tama Tuʻi Fakaleʻo ʻa hono ʻafioʻanga. ʻA ia ko e houa ni kuo kamata hono fakanofonofo atu ko ia loto falelotu toetuʻu. Pea mo e teuaki ke fakahoko ʻa e ouau malanga. Fakaʻilongaʻi ko ia e polokalama mahuʻinga ko ia ʻo e pongipongi ni, pea mo hono huufi ko e falelotu toetuʻu ʻo e kāingalotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Tatakamotonga ʻUluaki. ʻIo, ko e tuʻu ia ʻi he taimi ni. Ko eni ʻosi meʻa ko Nōpele Luani, pea foki e ʻEiki Palēmia. Pea ko ena ko e fuʻu kakai ena ʻe lau afe ko ena ʻoku nau ʻi heni. Kei toe lahi pē ʻa kinautolu ʻa e niʻihi ʻoku nau nofoʻi atu ko ē ʻa tuʻa. Kamata ke fonu mai ʻa loto falelotu hono nofoʻi. Ko eni ko e ongo fale tolo eni ʻoku tokolahi pea mo kinautolu ʻoku nofoʻi mai ko ia e fale tolo ʻi tafaʻaki fakahihifo pea mo tafaʻaki fakahahake. ʻA ia ʻoku ʻosi mahino pē ko e konifelenisi, kātoa e konifelenisi ʻoku nau ʻi heni ʻi Tatakamotonga. ʻA ia ko e kau hiva foki ʻa Hahake pea mo ʻAositelēlia, nau tataki ʻetau polokalama. Ko e ʻuluaki e folofola himi malanga fakaʻeiki he pongipongi ni, kātoanga mahuʻinga ʻoku tau fakataha ai, ko e fakamanatu e senituli hono ua e lotu. Himi 578, tau hiva. ʻE ʻa fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā, ʻEiki mo hoku hosite, laʻā ʻo hoku hala mālie. Meʻa masani ange fau siʻo ngaahi fale tapu, holi hoku ʻatamai ke maʻunganofo ai. ʻE ʻenau mātā meʻa masani. Monūʻia ʻa e lotu heni, anuanu he lelei. Fonu siʻo fale ē he kelesi kehekehe. Tafe ʻa Vaiola ai, ko e matapā ʻo langi. ʻAmusia he manupuna ʻi ho fale tapu na, ʻenau puna fiefia ofi ki ho ʻōlita. ʻE ke u leʻo matapā ʻi ho ngaahi lotoʻā, kehe pē ke u ofi atu hoku laʻā mo fakaau. ʻEiki, ke manatu muʻa ʻemau nofo ni ʻi tuʻa. Fano ʻa e sikaina ē, ʻai ke fonu ai ho fale. Ka mau laka atu heni, tupu ai pē he kelesi, toki aʻu he taka muʻa, mātaaʻia ʻa e ʻOtua. Taumamaʻo ange. Ka ko ho lotoʻā, he ʻaho ʻe taha ʻoku mau fakataha mai. Makehe ia he ʻaho ʻe afe ʻi ha toe potu ange. ʻa e tama ʻa Tuʻi Fakalelei, Pilinisi Taʻahine Tupou. Ke hapai atu e mālohi ʻi ho lotoʻā, kuo fai ʻe Pilinisi. ʻA e maʻa e kāinga. Pilinisi Tuʻi, ʻa e kāinga Takamotonga. Ko e ʻomi ke kole ha tāpuaki, ke fai ha fakamonūʻia ʻo e fononga ʻa e siasi ʻi he kolo ni. Ko e fononga mahuʻinga lahi ʻi he taʻu fakakonifelenisi hono 102. Ka ko e taʻu ʻoku taku, ko e monūʻia ʻa e Tonga, ko ʻene kei falala kia Sihova. Fakafetaʻi homau laumālie ke taʻengata. Mau fakamālō lahi atu he ngāue fakataulama pea mo e uki e fatongia ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki palesiteni, ko e faifekau, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Pea mo e poupou ʻoku fai ʻe he Sekelitali Lahi. ʻOtua Māfimafi, ko e kamataʻanga eni ʻo e konifelenisi hono 102. Mau fakafetaʻi, mau tuku kolōlia, naʻe fai pē ʻamanaki ki ai pea mei he kuohili. Ka heʻemau tūʻuta ʻi he pongipongi ni, ko e fakakoloa, pea mau fakaʻamu ke mau tuku kolōlia, ke mau mavava, ke mau fiefia, ke mau fakamālō lahi atu ki Hoʻo ʻAfio. ʻOku ʻi heni ai e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Kae ʻumaʻā ʻa Lord Fakafanua, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Pea pehē foki ki he kau mēmipa kotoa ʻo e konifelenisi kakato. Mau ʻunuʻunu mai ki ho ʻao, fakamolemole ʻa e ʻAfiona, fai muʻa ha tāpuaki, pea fakamonūʻia e kamataʻanga ʻo e konifelenisi ʻi he taʻu ko eni. Ka ko ʻemau kole, ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻi heni e kāinga, kāinga Tungi, pea pehē ʻOtua ki he kau konifelenisi kakato, pea mo siʻi kāinga kotoa pē ʻoku mau ʻunuʻunu mai ki ho ʻao he pongipongi ko eni. Ko ʻemau kole, fakamolemole ʻAlā, toe ʻomi muʻa ha tāpuaki lahi ʻe ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke mau anuanu pea mau fonu ai. Kamataʻanga ʻo e senituli hono tolu, ke hoko muʻa ʻa e siasi ko e vaka ngaholo ʻo e kosipeli ʻi homau kiʻi fonua ni. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi lahi mo mau fakamālō, pea mau tuku kolōlia ki Hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai muʻa e ngāue kotoa pē kuo kamata ni. Pea tāpuaki mai ʻOtua kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ʻi he ʻea kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi feituʻu kotoa pē. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, fai muʻa hamau fakakoloa. Fakakoloa he kamataʻanga e konifelenisi ko eni. Lotu ia mo e hū pea mo e kole ʻoku mau fai ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame heʻetau fakafetaʻiʻanga he pongipongi ni, Saame 6, veesi 1 ki he 10, ʻe fakahoko atu ʻi heʻetau founga angamaheni, te u kamata he ʻuluaki, tau fetaliaki. ʻEiki, ʻoua te ke valoki au ʻi ho ʻita, pea ʻoua te ke tautea au ʻi ho fuʻu tupu tāpanekina. ʻOku mātuʻaki takatuʻu foki ʻeku moʻui ē, ka ko koe ʻEiki ʻafē? He talaʻehai ʻoku ʻi ai ha manatu kiate koe ʻi he mate, ko hai ʻe fai ʻe Hētesi fakafetaʻi kiate koe? ʻOku ʻosiʻosi hoku foʻi mata ʻi he hohaʻa, ʻoku mātuʻaki luku ia ʻi he ngāue ʻa hoku fuʻu kau fakatanga. Kuo ongoʻi ʻe Sihova ʻeku hū, ʻe tali ʻe Sihova ʻeku lotu. Fakataha. ʻĒmeni. ʻE hono ua, Selemaia vahe 26, veesi 2. Ko e lēsoni mei he Fuakava Motuʻa, tohi ʻa e palōfita ko Selemaia, vahe 26, te u kamata lau atu mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 12, ʻa ia ʻoku pehē: ʻI he kamataʻanga ʻo e pule ʻa Sihoiakimi, foha ʻo Siosaia, ko e tuʻi Siuta, naʻe hoko mai ʻa e folofola ko eni meia Sihova, ʻo pehē: Ko e folofola eni ʻa Sihova, ke ke tuʻu ʻi he lotoʻā ʻi he fale ʻo Sihova, pea ke tala ki he ngaahi kolo ʻo Siuta ʻoku hū mai ke fai ʻenau lotu ʻi he fale ʻo Sihova, ʻa e ngaahi lea kotoa ʻoku ou tuʻutuʻuni atu ke ke fai kiate kinautolu. ʻOua te ke liʻaki ha foʻi lea. He ʻilo te nau tali, ʻo foki takitaha mei hono ʻalunga kovi, kau fakatomala ʻi he kovi ʻoku ou fakakaukau ke fai kiate kinautolu, koeʻuhi ko e kovi ʻenau faianga. Pea te ke pehē kiate kinautolu, Ko e folofola eni ʻa Sihova, kapau ʻe ʻikai te mou fakaongo kiate au, ke fou ʻi heʻeku lao, ʻa ia kuo u tuku ʻi homou ʻao, mo fakaongo ki he lea ʻa hoku kau sevāniti ko e kau palōfita, ʻa ia naʻa ku fekau atu kiate kimoutolu, ʻo u ʻā hengihengi ʻo fekau atu, ka naʻe ʻikai te mou fakaongo. Pea te u ngaohi ʻa e fale ni ke hangē ko Sailo, pea ko e kolo ko ena te u tuku ko e meʻa ke kape ki ai ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa ʻo māmani. Pea naʻe fanongo ʻa e kau taulaʻeiki mo e kau palōfita mo e kakai kotoa kia Selemaia, ʻene fai ʻa e ngaahi lea ko ia ʻi he fale ʻo Sihova. Pea ʻi he ʻosi fai ʻe Selemaia ʻene leaʻaki ʻa e lea kotoa kuo tuʻutuʻuni ʻe Sihova ke ne fai ki he kakai kotoa, naʻe puke ia ʻe he kau taulaʻeiki mo e kau palōfita mo e kakai kotoa ʻo nau pehē, Kuo pau te ke mate. Ko e hā ʻoku ke palōfisai ai ʻi he huafa ʻo Sihova, ʻo pehē, ʻE hoko ʻa e fale ni ʻo hangē ko Sailo, pea ʻe lala ʻa e kolo ni ʻo ʻikai ke nofo ai? Pea naʻe fakatefua mai ʻa e kakai kia Selemaia ki he fale ʻo Sihova. Pea ʻi he fanongo ʻa e houʻeiki Siuta ki he ngaahi meʻa ko ia, naʻa nau meʻa hake mei he fale ʻo e tuʻi ki he fale ʻo Sihova, ʻo nau nofo ʻi he huʻanga ʻo e matapā ʻo Sihova, ʻa e matapā foʻou. Pea tali ʻa e kau taulaʻeiki mo e kau palōfita ki he houʻeiki mo e kakai kotoa ʻo pehē, Ko e tautea totonu ʻo e tangata ni, ko e mate. He kuo ne palōfisai ʻa e ngaahi meʻa ki he kolo ni, hangē ko ia kuo fanongo ki ai homou telinga. Pea tali ʻe Selemaia ki he houʻeiki kotoa mo e kakai kotoa ʻo pehē, Naʻe fekau ʻe Sihova ke palōfisai ki he fale ni mo e kolo ni ʻo fai ʻaki ʻa e ngaahi lea kuo mou fanongo ki ai. Ko e ngata ia ʻo e folofola. Kau teuteu pē tautolu ko e tauhi mei he ngaahi fonua ʻAositelēlia pea mei he konitinēniti mo ʻenau hiva ʻanitema ʻi heʻetau polokalama pongipongi ni. hiva ia ʻa Safe Palaki pea mo e Mavava ʻe Ikuna ki he Senituli. Ko e hiva ia vahenga ʻAositelēlia. ʻI he 11. Taha eni kau tōlekeleka. Te ne fakahoko atu ʻetau lēsoni hono hoko. Tau lēsoni Lōsini hoko. Koloamatangi. Te lau ia mei Fakahā vahe 2, veesi 8 ki he 11. Fakahā vahe 2, veesi 8 ki he 11. Pea tohi ki he ʻāngelo ʻo e siasi ʻi Simana ʻo pehē: Ko eni ʻa e folofola ʻa e ʻUluaki mo e Kimui, ʻa e tokotaha naʻa ne mate pea toe moʻui. ʻOku ou ʻilo pē hoʻo mamahiʻia mo hoʻo masiva, ka ʻoku ke koloaʻia pē. Pea ʻoku ou ʻilo ʻa e lau kovi ʻoku fai ʻe he faʻahinga ʻoku taukave ko e Siu kinautolu, ka ʻoku ʻikai, ka ko e sinakoke ʻo Sētane. ʻOua te ke manavahē ki he ngaahi mamahi ʻoku ʻene ke hoko kiate koe. Ko eni, ʻoku teu lī homou niʻihi ʻe he tēvolo ki he pilīsone ʻo homou ʻahiʻahiʻi, pea te mou moʻua ʻi he mamahi ʻo ʻaho 10, ka ke pīkitai kiate au ʻo aʻu ki he mate. Pea te u ʻatu kiate koe ʻa e kalauni ʻo e moʻui. Ko ia ʻoku telinga ke ne fakafanongo ki he ngaahi meʻa ʻoku folofola ʻaki ʻe he Laumālie ki he ngaahi siasi. Ko ia, ia te ne ikuna, ʻikai ʻaupito momoʻi lavea ia ʻi he mate ʻanga ua. Mālō. Mr. Losini Koloamatangi will be 100 years this year. So we congratulate him. Thank you. Tapu mo e takafalu ʻo e langi ʻoku fio he ʻalofi ʻo e hau, ka ko e tufunga lahi ʻa e ngaahi langi mo māmani, ʻo e moʻui ni mo ʻitāniti, ʻoku kei langilangi ʻo tuʻutai teʻeki ngatu ai. Tulou hē mo e kelekele ʻo e lotu lelei naʻe haʻu mo Sīsū, ko hotau ʻEiki toetuʻu. ʻIsa, he ʻapi ko Tāpuni Siliva, hakeʻanga ia ʻo e lika ʻi he kolo Kakala mo Haʻatakalaua, ʻi Tonga fonua monūʻia he ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Tapu mo e hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, Laʻā Hopo ʻo e ʻOtu Angaʻofa. Tama Tuʻi Fakaleʻo, Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, ka ko e ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Tapu mo e Kuini ʻo Tonga, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu mo e Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho. Tapu mo e Tamasiʻi Pilinisi, Tāufaʻāhau Manumataongo, mo e Fale ʻo Tupou mo Haʻa Moheofo. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. ʻIsa, ʻoku kei matala pea tangitangi ʻalaha ʻe Heilala ʻo e ʻapi ko Uoleva. Tapu mo Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, ko e kukuvalu ʻo e ʻOtu Paepae, ko e Fisi ʻo e ʻapi ko Fonuamotu mo Takuilau. Tapu mo e Tama Palēmia ʻo e fonua, ʻOnapolo Fakafanua, ko e Muʻavaka ʻo Haʻavaea. Tapu mo ʻEiki Nōpele Luani, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Ki Kauhala Lalo mo Kauhala ʻUta, ʻoku ou fakaʻapaʻapa mo fakatulou atu. Telie naʻa te pakiʻi ha lou telie, siʻi pē hoto lou fātai, ka ko hoto veʻeveʻe tui mei he paki. Tapu atu kau ʻAtoa, Kioa, mo e Kafanoʻo e fonua. Tapu mo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, ko e huli ʻo e ʻapi ko Maka mo Kikiloi. Tapu mo e Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, mo e Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga ki he Folofola. Tapu mo e kau fakaafe kotoa pē, ʻa e kāinga ʻofa, mo e ngaahi kaumeʻa, pea mo e konifelenisi kakato ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga he senituli ua e lotu. Kuo tau lōnuku ai ʻi he ʻapi ko Tāpunisiliva ʻi he ʻaho mo hono mahuʻinga. Tulou, tulou, tulou atu pē. Fakamolemoleʻi kita ke u hūfanga he talamalu e fonua mo e lotu. Meʻa pē muʻa, Tama Pilinisi Tungī, ko e ʻulu e faihai ʻo Takalaua. Fakamolemole atu Tuakalau, kuo papanga ʻeiki ʻa e pangai ni. ʻOku longolongo lotu ʻa e ʻaho. Pea moʻoni e lea ne taka ʻi onoʻaho kilukilua, ʻo ka longolongo kātoanga ʻa Lotomuʻa, pea ʻoku teki hono loukakau. He kuo toe fetapaki ʻo ngingila ʻa e fofonga ʻo e Tāpunisiliva. ʻIo, kuo teki faiva ʻa e fine ʻo e paki. Laukau ai mo ke fakamanimani. Kako pea vete, he ko ʻene kai, kuo ngatū ʻa e Kolongatuvai. Pea tapu mo e Faʻao Manafani. Kae ʻomi ha ngofua ke u fakahoko ʻa hoku fatongia naʻe fai ki ai siʻoto fakaangiangi. Tulou kau hifo atu pē ki lalo, ʻo kamata mei tahi, mo e matāfanga ko ena ʻoku hake mei ai ʻo fakahangatonu ki he ʻapi ni. ʻA ia naʻe fofoa mei ai e tauhi lotu he kolo ʻeiki ni. Kau kiʻi talanoa siʻi pē ki he ʻaneafi, ʻi he fanga ko Fuipā, pea mo e vai ko Haʻapuapuai. Ka kuo ʻiloa ko e mātanga he ngaahi ʻaho ni. Ko e hakeʻanga ʻo e lotu. Ko e hakeʻanga ʻo Misa Lole. Naʻe fakaola ai hono maka fakamanatu ʻe he Laʻā kuo Unga Fonua, ka ko Tungī Tāufaʻāhau Tupou Fā. pea ʻoku kei tuʻuni. Ko e fakamanatu ʻo e hake ʻa e lotu faka-Kalisitiane mo e faifekau misinale Uēsiliana ko Misa Lole. Naʻa ne tūʻuta mo ʻene kau folau ʻi he fanga ni ʻi he ʻaho 22 ʻo ʻAokosi 1822. Naʻe talitali ia ʻe he houʻeiki ko Fatu ki Motulalo, ʻa ia ʻoku tukuʻau mai ai ʻa Tungī ʻo e ʻaho ni mo Tukuʻaho ʻo aʻu mai ki Falelahi, fakatulou atu. Ka ko e ʻotu ʻapi tupuʻa pē ia ʻo e Kolo Kakala. Naʻe hake tonu mai pē ʻa e faifekau ni, Misa Lole, ʻo meʻa he lotolotonga ʻo e houʻeiki mo hono kāinga he ʻapi ko Uoleva, ko e meʻaʻanga ia ʻo Fatu. Pea hanga mai ʻa Fakalaʻa mei he Kauhala, ko e ʻapi ē ko Tulukina, pea Tatakamotonga mei he faʻahi ʻe taha. ʻOku lahi pē ngaahi talanoa mo e ngaahi fatu hisitōlia. Ka ko e kiʻi fakamatala ʻo nounou pē kuo u ala maʻu, naʻe tūʻuta moʻui pē ʻa Misa Lole ʻo ʻomi pē fekau ʻo e kosipeli, pea ne foki moʻui pē ki hono fonua tupuʻanga. Kapau te tau talanoa fakamatelie, pea ʻe tonu pē ia. ʻA e lau naʻe ʻikai ola siʻi ngāue ʻa e faifekau ni. He taumaiā ʻa ko ha hala fononga faingofua he fakamafola lotu, he lotolotonga ʻoku kei pōʻuli he fonua. Ka ʻo kapau te tau talanoa fakalaumālie, ʻoku mau fakamoʻoni he aʻusia naʻe ola. Pea ʻoku ola moʻui ʻa e pulopula ʻo e lotu lelei, e folofola moʻui ʻa e ʻOtua. Naʻe tōkaki ʻe he faifekau ni ʻi he kelekele ʻo e koloʻeiki ni. Naʻe taʻu taha pē mo e māhina siʻi ʻa e nofo mo ngāue ʻa Misa Lole ʻi Tatakamotonga ni, pea nau siʻi foki. Ka ko e fakamatala ki he kiʻi feituʻu ko eni, ko e kiʻi hala naʻe kinikini mei he hakeʻanga ʻo e lotu, ʻo fononga mei ai ki he ʻapi ko eni ko Tāpuni Siliva. ʻOku moʻoni e lau ʻa e punake, ʻe tupu pē monūʻia ha potu te ne aʻu ki ai, ʻoku hangē ha ngoue ʻuhina ʻa e lahi hono tāpuaki. ʻOku tupu he kiʻi vaʻa hala ni ha kau faifekau tokolahi. Telia Natesani ki Tungua, pe te u Talaihangamai. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi he ʻaho ni, ko e hulihuli ia ʻo e kiʻi ngoue ʻuhina ko eni mei he ʻapi ko Maka, mo e kau holomuʻa ʻo e lotu. Faifekau Haitini Fīnau, Toketā Sālesi Havea, Sione Havea, Toketā Mohenoa Puloka, Meleʻana Puloka, he kauhala ʻe taha, ko Siale Vaka, Sione Tuʻiono, ko ʻAisea Moala, mo Taniela Moala, ko ʻAhofitu Maka, mo Lea Loumoli, ko Toketā Niponi Fīnau, mo Taniela Fangupō. Mo hai fua, fakamolemole atu, kuo lōmia heʻete manatu, kae tuku kehe ange mo siʻi kau faifekau kimui ni mai, ʻoku nau kei maʻu fatongia he ngaahi potungāue mo e ngaahi siasi kehekehe ʻo tatau ʻa Tonga ni mo muli na. ʻOku kei maʻuiʻui ʻa siʻi ngoue kakala ni. Pea ko e mataʻikoloa ia ʻoku ou pukepuke. ʻOua ʻe faʻao pe te ke vete, kae tau leva pē ke aʻu ki he mate. Ko e hala fononga mo e tukuʻau mai ʻa e ngaahi faiʻanga lotu. ʻIkai maʻu he fakamatala ni ʻa e tukuʻau mai ʻo e ngaahi faiʻanga lotu mo e ngaahi falelotu kimuʻa atu. Ko e kuonga pē ʻoku maʻu he motuʻa ni, ko e falelotu hono tolu ʻaki eni ʻo e kāinga ni. Tuku kehe ʻa e ongo fale holo fakatahaʻanga pē ʻa e Siasi, naʻe fai ki ai ʻa e lotu fakataimi. Tuku kehe ange mo e hiki atu ʻa e konga kāinga, ʻo e kāinga ʻo fokotuʻu ʻa Tatakamotonga 2, pea hoko atu mo e niʻihi ʻo fokotuʻu ʻa Tatakamotonga 3. Ka ko e tupu pē ia mei he mafola atu e nofo, ke faingamālie pē ʻa e maʻu e ngaahi maʻuʻanga kelesi. Ko e ʻuluaki falelotu ko Pāongo, naʻe ʻi he ʻapi ko Fakalaʻā, ʻa ia ʻoku tuʻu ai ʻa e lautohi puleʻanga he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke u maʻu ki ha taimi mo e taʻu naʻe langa ai, ka naʻe monūʻia ʻa e falelotu Pāongo ʻi Maʻasi 1982, he afā ko ʻAisake. Pea hiki ai ʻa e lotu ki he fale holo ʻo e Potungāue Talavou, naʻe tuʻu he ʻapi ko Vatulova, ʻo lotu talitali ai. Kae finangalo he tama ko Tungi, Tāufaʻāhau Tupou 4, ke hiki mai e langa falelotu ki he ʻapi ko Tāpuni Siliva. Lolotonga ʻoku ʻosi lele pē ʻa e ako teu mo e kolisi lotoloto, Mou ngāue ni. Foki ʻetau polokalama pē SFA. Mou kātaki ʻo tuʻu ki ʻolunga. Tatakamotonga. ʻIo. Tungi, fakamolemole kae momoi e ngāue ke fakatapui. Mou lau fakataha. ʻOku mau momoi atu ʻa e fale ni ke fai hono fakatāpuaki, pea fakatapui ki he lāngilangi ʻo e ʻOtua, pea ke fai fatongia ki he kakai. Mālō ʻaupito, fakaafeʻi ke mou meʻa hake ke tau lotu ʻo fakatapui ʻa e ngāue ni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko e Tamai, ʻAlo, mo Laumālie Māʻoniʻoni, ko e toko tolu, ko e taha pē. Ko koe ko e maama lahi ʻo māmani, ko ho finangalo pē ia ke mau hoko ko e fānau ʻo e maama ko ia. Ko e feʻiloakiʻanga eni ki he ngaahi toʻutangata ʻo e siasi mo e fonua. Fokotuʻu maʻu ho Sikaina ʻi he fale ni, ke ʻilo ʻOtua, pea maʻu maama kinautolu, ke nau feʻiloaki mo fakatahataha mai ki heni. Ko koe ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. Ko e hala koe ki he moʻui taʻengata. Ko e moʻoni koe ʻoku lau ʻi toʻutangata pea taʻengata. Fakaʻatā muʻa, ʻe ʻOtua, e fale ni, ke hoko ko e hala ki he kumi moʻui ʻa ho kakai, ko e maʻuʻanga ʻo e moʻoni fua pē kiate kinautolu ʻoku kole ki ai, pea ko e moʻui foki ki he ʻauhē mo e fakaʻotuamate kotoa pē. Ko koe ko e mā ʻo e moʻui, ko e mā ʻoku moʻui, ko e mā ʻoku ʻalu hifo mei ʻolunga. Pea ʻilonga ia ʻe keinanga mo keina e mā ko ia, ʻe ʻikai te ne ʻauha, ka te ne moʻui pē ʻi heni mo e maama kahaʻu. Fakatapui ʻa e fale ni, ʻe ʻOtua, ke fai heni ʻa e pakipaki ʻo e mā moʻui, ke mālohi ai ʻa e sino mo e ʻatamai, mo e laumālie ʻo e siasi, pea ke tofuhia kātoa ʻa e liʻekina mo e tukuhāusia mei he momo ʻo e mā pē ko ia, koeʻuhi ke nau maʻu mālohi mei he ngāue ni mo honau ngaahi toʻutangata. Ko koe ko e toetuʻu mei he mate, pea mo e moʻui taʻengata. ʻAloʻofa, fakatapui ʻa e fale ni, ke hoko ko e talitauʻanga ki he fepaki mo e fili, ko e pununga malu ki he kau tau ʻo e ongoongolelei. Tuku ke maʻu mei heni ʻa e fakahinohino ke maluʻi ʻaki ʻa e siasi mo hono kakai mei he fakahē ʻa e angahala, kae ʻatā ʻa e haohaoa mo e māʻoniʻoni ke moʻui ai ʻa ho kakai. ʻIlonga ha lea mo ha talanoa, pea hiva mo ha faiva, ke hoko kotoa pē ia ko e mahafu ʻo e kau tau lelei, ʻo e kau taupotu pīkitai. Ko koe ko e taulanga ū, ʻoku hū kiate koe ʻa e tangata ko e meʻa vaivai, pea ne malu ai. Ke hoko ʻa e fale ni ko e hūfangaʻanga ki he mafasia mo e ongosia. Ko e kau mamahi mo e kau faingataʻaʻia te nau afe mai, ke nau malu ʻi heni. Tuku eni ke hoko ko e fiemālieʻanga ʻo e loto hohaʻa, pea ke lingilolo mo fakafiemālie ki he taʻeleʻeikina mo e ʻauhē. Ko koe kuo ke muʻomuʻa, ko ho finangalo ia ke tolonga pea taʻengata ʻa e manatu ʻa e toʻutangata ni ki he kau holomuʻa ʻi he fonongaʻanga ʻo e siasi. Naʻa nau maʻuloto fua pē ʻa hoʻo ʻofa, pea naʻa nau molomolo muivaʻe ʻi honau kau takimuʻa. Fakatapui ʻa e fale ni, ko ʻemau ʻofa ia mo e manatu kiate kinautolu kuo ngāueʻi ʻa e kuohili mo e lolotonga mo e kahaʻu ʻo e siasi. Ko koe ko e kāpasa ʻo e ikuna ki he kahaʻu. ʻOku maʻu meiate koe ʻa e fakahinohino mo e tala ʻo e moʻui talu mei muʻa ʻi muʻa. Ke pehē ʻOtua ʻa e fale ni, mo e fiefia ʻe hifo mei ai ho kakai. Fakamānavaʻi ʻa e ngāue ni ʻaki hoʻo meesi mo e ʻaloʻofa, ke Kalaisia mo Kelesiʻia ai pē ʻa e maʻulanga ʻoku fai ki ʻitāniti. ʻĒmeni. Tau hoko ki he himi hono ua. Himi hono ua, ʻoku toʻo ia mei he himi 604, veesi ʻuluaki. Tuku ʻoku faʻahi mai ʻa e ʻEiki hono temipale, sivi ʻa e ngāue ʻoku fai, ʻeke ʻa e loto fua pē. Ka ai ha maama ʻoku ulo kovi, ʻe ʻikai te ne tāmateʻi. Kae hanganaki hono ngaohi, he ʻilo pē toe lelei. Ko au ʻa e kofe ʻoku lau, ʻa e maama ʻoku kohutuʻu. Ko e meimei humu ai pē au, taupotu ʻi he taʻehangū. ʻOmi ke lahi ho kelesi, fai ʻaki pē ho mafimafi. Kou hoko ko e leʻo lelei, ko e maama ʻoku ulo lahi. Ko e meʻa tēpū ē, ko e ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻA e ʻOtua ʻoku tau laukau ʻaki. Tonga, fonua monūʻia, ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Tapu ki he failotu toetuʻu hono ua. Ko e huafa naʻe fakakoloa ʻaki e ʻuluaki failotu ʻi heni, Taʻapuni Siliva, ʻi he Tāufaʻāhau Tupou Fā. Tapu ki Heʻena ʻAfifio Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Pilinisi Pule, ko e Tuʻi Fakaleʻo ʻo Tonga ni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e Fale ʻo Tupou. Tapu atu Pilinisi Tungi, Pilinisi Kalaniuvalu, Lord Fotofili, Lord Fakafanua, mo Lord Luani, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he kau fakafofonga fakadiplomatic, members of the foreign missions to Tonga, church leaders, presidents, moderators, general secretary, bishops of churches from overseas and here in Tonga. We welcome you for this divine service. Tapu ki he Sekelitali Lahi mo e konifelenisi kakato. Kia ʻoua ke u afe atu he muʻa, kae ʻatā ke fai e malanga ko eni, ke fakamahuʻingaʻi ʻa e ngāue ʻa Tungi pea mo hono kāinga ʻi he falelotu fakaʻofoʻofa ko eni. Ka hili eni te tau toki fakataha ki malaʻe ʻo Taʻapuni Siliva ʻo toki fakakakato ai ʻa e ngaahi fiefia mo e ngaahi fakamālō, kae ʻumaʻā e fakamatala ʻo e ngāue ni. Heiʻilo te nau tali, ʻo foki takitaha mai mei hono ʻalunga kovi, kau fakatomala ʻi he kovi ʻoku ou fakakaukau ke fai kiate kinautolu, koeʻuhi ko e kovi ʻenau ngaahi faiʻanga. Perhaps they will listen, and each will turn from their evil ways. Then I will relent and not inflict on them the disaster I was planning because of the evil they have done. Mou fakatomala, kau fakatomala. Mou fakatomala, kau fakatomala mo au. Ko ʻetau lau kaunga, ʻoku meʻa ia ʻoku fai ai e pōlepole mo e vikiviki. He ʻoku fakamatala ʻe hotau lau kaunga hotau mahuʻinga mo hotau ʻuhinga. Ko ʻetau lau kaunga ʻoku ʻikai ke toe fehuʻia ia, he ʻoku ʻi ai hono toputapu. Pea ko e lau kaunga ʻoku ne fakamaʻumaʻuluta ʻetau nofo, ʻa e fonua, pea mo e lotu. Ko e senituli ʻe ua ʻo e lotu ʻi Tonga. Tonga fonua monūʻia, ʻOtua ʻaki ʻa Sihova, ko ia hotau lau kaunga ʻi he kātoanga kuo tau kamata ni. Kei laukau pē ʻa Tonga ia, kei vilingia e fuka fakatuʻi, talu mei muʻa ʻoku kei tauʻatāina pē fonua. Naʻa tau viki ʻa e ngaahi ikuna mei he kolotau mo e pōvai mo e tāmate. Ko hotau kolotau malu he ʻaho ni ko e Tohi Tapu. Pea te tau pōlepole ʻo taʻengata, he ko e tamaʻimata ia ʻo e tauhi lotu mo e tauhi ʻOtua moʻui, ko e folofola moʻui. ʻAho ni kuo tau afe ki he tofiʻa mo e ʻapi ko eni ʻo Tungi. Ko e laukauʻanga ʻo e kolokakala mo e veve ʻo e paki. Kae ʻumaʻā e tuituivao mei he vao kakala ʻo e ʻapi ko Uoleva. Talu mei he lika ki he tāpuni siliva, ʻo aʻu mai ki he falelotu ko eni, ko e ngaahi laukauʻanga ʻo Tungi mo hono kāinga. Kuo hāʻele mai e Tuʻi Fakaleʻo mo e Fale ʻo Tupou kae ʻumaʻā e konifelenisi ke poupou atu he laukau ʻi hoʻo langa falelotu mo hoʻo tauhi lotu. Naʻe ʻi ai pē mo e laukauʻanga ia ʻo Siuta mo ʻIsileli. Ko ia honau temipale naʻe ʻafio ai ʻa Sihova. Laukau he fili kinautolu ko e kakai fili. Laukau ʻi Selusalema ko e kolo hau. Pea ʻoku holoitounga mo viki ʻa hono fakaʻofoʻofa, pea tafe hake ki ai ʻa hono ngaahi tāpuaki mo e monūʻia kotoa. ʻAho ni, talamai ʻe he palōfita ko Selemaia, hangehangē ka veteki honau laukauʻanga. ʻE liliu ʻa e temipale ʻo hangē ko Sailo, pea holoki ʻa e kolo hau ko Selusalema ʻo liliu ko e koto tuvamaka, ke kumi kai pē ki ai e manu fekai ʻo e ngaahi ʻotu moʻunga. Fale ʻo Siuta mo ʻIsileli kotoa, ko e hā ʻoku ʻikai ai ke mou fakaongo kiate au, ke fou ʻi heʻeku lao, ʻa ia kuo u tuku ʻi homou ʻao? Ko e hā ʻoku ʻikai ai ke mou fakaongo ki he lea ʻa hoku kau sevāniti, ko e kau palōfita? Kuo u toutou fekau atu ʻeku kau sevāniti, ka ko e loto ke mou foki mai, pea kuo mamaʻo homou loto meiate au. Pea ko eni, ka ʻikai ai pē ke mou fakaofi mai ʻaki homou loto, te u ngaohi ʻa e fale ni ke hangē ko Sailo, pea ko e kolo ko ena te u tuku ko e meʻa ke kape ki ai e ngaahi puleʻanga kotoa ʻo māmani. Ko e mole lahi mo e fakamā lahi, ka huʻi e laukauʻanga ʻo ʻIsileli pea mo Siuta. Neongo ko e kuonga ia ʻo Setekaia ʻi Siuta mo ʻAnanaia ko e foha ʻo ʻAsuli, ka ko hono fakaʻiseʻisa ʻe lau ʻi toʻutangata. Mou fakatomala, kau fakatomala mo au. Mou tafoki mai, kau tafoki atu. Mou ʻunuʻunu mai, kau ʻunuʻunu atu. He ka ʻikai, te u laiki homou laukauʻanga, pea te mou hoko ko e meʻa fakamā ki māmani. Ko Sailo, ko e feituʻu ia naʻe ʻuluaki nofo ai, pea ʻuluaki fokotuʻu ai e tāpanekale, pea ʻafio ai mo e kovinānite, ʻi he fuofua hū ʻa ʻIsileli ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko Sailo ia. Naʻe hangē ha kolomuʻa, kuonga e kau fakamaau, naʻe fai ki ai e fakamāuʻi, mo e fakanofonofo e kāinga pea mo e fonua. Naʻe ʻilonga fakamaau mo ha tuʻutuʻuni ʻoku fai ʻi Sailo, ko e tuʻutuʻuni ia naʻe lau. Tuʻutuʻuni ia naʻe pule, ʻi ha toe tuʻutuʻuni ʻoku fai ʻe he ngaahi fakamaau fakakolo ʻi ha toe feituʻu. Ko Sailo ia. Fakamatala ʻuluaki Samiuela vahe 4, ki he lahi ʻo e fai angahala ʻa e kau taki mo e pauʻu ʻa e kakai. Pea fakaʻatā ʻe Sihova ʻa e kau Filisitia ke hamu ʻa Sailo. Pea hoko ʻa Sailo ko e koto maumau mo e koto ʻauha. Ko e fakatomala ʻoku ʻikai ko ha angahala. Ko e fakatomala ko e nāunau ʻo e fakahaohaoa. Ko e fakatomala ʻe ua ʻoku tokanga ki ai ʻa e lēsoni ko eni. Ko e ui ki he fale ʻo Siuta ke fakatomala mei heʻenau ngaahi ʻalunga kovi, pea mo e talaʻofa ʻe fakatomala ʻa Sihova mei he ngaahi tuʻutuʻuni naʻe ʻosi fokotuʻutuʻu ke fai, ke fakaʻauha ʻaki ʻa ʻIsileli. Fakatauʻosi e ongo fakatomala ko eni, ʻoku fai iku ki he monūʻia ki he kakai, pea mo e fakahōifua kia Sihova. Ko e meʻa lelei ke fakatomala, he ko e mata tulutulu ia ʻo e moʻui mo e monūʻia. Ko e taʻefieongo ki he kau sevāniti mo e kau palōfita, naʻe tupu ai e ʻikai māfana ʻa ʻenau tauhi kia Sihova. ʻAlu pē ʻaho, pehē pē mo hotau fonua ni. Hangē ʻoku ʻikai ke tau toe fieongo ki he kau palōfita. Pea ʻasi leva ai ʻoku fetuiaki e palōfita lelei mo e palōfita Facebook, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko hai te tau fanongo ki ai. Tonga, mou ō ki he lotu, lau hoʻomou Tohi Tapu, ke mou ʻilo e palōfita te ne fakahaofi kitautolu. Ko e palōfita lelei te tau fakatomala ki heʻetau ngaahi angahala. Ko e palōfita lelei, ʻe kamata ia ʻe kitautolu ha hala ki he fakahaohaoa. Fakaʻamu e Saame, ʻofa mai ʻEiki he kuo vaivai. Sihova, faitoʻo mai, he kuo ngatata hoku ngaahi hui, pea mātuʻaki takatuʻu ʻeku moʻui he ngāue ʻa e kau palōfita loi. ʻEiki, hamusi kimautolu ʻaki hoʻo fakaʻatuʻi. Ka laiki ʻe Sihova hotau laukauʻanga, ʻikai toe ʻi ai hatau mahuʻinga. ʻE hiki ʻa Sihova mo kitautolu, ʻe hiki mo ʻene ngaahi talaʻofa. Te tau hangē pē, he ʻoku fakatapu, ha ngaahi fuʻu ʻufi pala, ʻikai ʻaonga ke maʻu meʻatokoni, ʻikai ʻaonga ke fakaili. Ka hiki ʻa Sihova, ko e ʻosi ia ʻa e fakaʻofoʻofa mo e fakaʻapaʻapaʻia. Naʻe haʻu ʻa Misa Lole ʻo tūʻuta mai ki Tatakamotonga ʻi he 1822. Talitali e fatu ki Motulalo. Ko e ʻalo ʻo e Tuʻi Kanokupolu ko Mulikihaʻamea, ʻa ia naʻe Tuʻi Hakatalaua fakamuimui. Ko ʻene faʻē ko Ikatonga, ko e ʻofefine ʻo Mohulambo Fuaʻamotu, ko e ʻalo ʻo Mataeletuʻapiko, ko e Tuʻi Kanokupolu. Naʻe ʻikai fuoloa ʻi heni ʻa Misa Lole, naʻe tuʻutuʻuni mai pē kōmiti ngāue fakamisinale mei Pilitānia ke foki pea tuku e ngāue ʻi Tonga. Pea foki ʻa Lole ʻo vakai ko e hā koā hono ʻuhinga, pea tā koā naʻe ʻi ai e ngaahi maʻuhala ki heʻene ngāue. Pea folau ʻa Lole foki ki Pilitānia ʻo ʻalu ki he kōmiti ko ē ʻoku nau puleʻi e ngāue fakafaifekau mo e misiona. Fai ki ai ʻene fakamatala. Pea kole fakamolemole ange e kōmiti he ngaahi fehālaaki kuo hoko. Pea nau fokotuʻu ʻa Misa Lole ko ia ke taki ʻi he ngāue fakamisinale ʻi Nuʻusila. Pea foki mai ʻa Misa Lole, pea ne toki hoko ko e sekelitali lahi ʻo e ngāue fakamisinale ki ʻOsēnia pea mo e Pasifiki. 1850, kuo foki mai ʻa Lole ki Tonga ni ko e sekelitali lahi ʻo e misiona. Foki mai ki Tatakamotonga, ki he kelekele tonu pē ko ē naʻe foaki ange e fatu ki Motulalo ke na nofo ai. Pea fai ai ʻene munamuna ko eni: Mele, siʻoku ʻofaʻanga, ʻoku lava ke ke ʻilo mei langi na, naʻe ʻikai iku launoa ʻeta ngāue, he kuo lava ai ʻa e ʻomi e kosipeli ki he kakai Tonga. ʻOku lava ke ke sio mai? Naʻe haʻu e sevāniti ʻa e ʻOtua ʻo laku ʻene pulopula kia Fatu mo Tatakamotonga. Ka ko e pulopula naʻe toki tupu tuai, ka naʻe moʻui. Ko e munamuna ʻa Lole, koeʻuhi naʻe ʻikai laiki ke sailo ʻa Tatakamotonga mo Tonga. Naʻe fakahaofi pē, he ʻoku ʻi ai pē hono taimi ne kotofa pē ki ai. Naʻe monūʻia pē ho tofiʻa Tungi, He naʻe fuʻifuʻi ʻaki ʻa e loʻimata mo e pupuha ʻo e kakai naʻe tui ʻOtua. Monūʻia ai ʻa Tonga, he naʻe ʻosi laku pē e lole ʻa e pulopula ʻi he kelekele ni, ʻosi laku pē he kau Lamasa ʻa e pulopula ʻi he 1797. Ko e tuai pē ʻene tupu. He naʻe lahi pē ʻa e kau talatala, pea lahi pē ngaahi potu makamaka. Ka naʻe teka holo pē ʻa e pulopula ʻo maʻu ha kiʻi kelekele lelei, pea tupu, pea fua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai, ko e senituli ua eni ʻo ʻetau tauhi ʻa e lotu. Teʻeki ai ke sailo ʻa Tonga, kuo tau laukau, pā e fuʻu moʻunga afi, hunga mo hunga. Fakasio mai ʻa māmani pe te tau kei moʻui, pe ʻe tupu mamaka hotau fonua. ʻIkai, fakatomala, pe fakahaofi kitautolu ʻe hotau ʻOtua. Haʻu pē sunami ʻo fakafoʻou ʻa e ngaahi momona ʻo e ʻōseni ʻi hotau ngaahi matāfanga, pea ʻoku tau tuʻumālie he ʻaho ni, he ʻoku monūʻia pē ʻa Tonga, Tonga fonua monūʻia. Ki he ʻOtua ko Sihova. Tatakamotonga, mou fakaili e pulopula naʻe tō heni e lole ʻi he falelotu ko eni kuo mou langa. Mou manatu ko homou kelekele ʻoku monūʻia pē ia, he naʻe hunuki ai ʻa e folofola moʻui. Mou hoko atu hono malangaʻi ʻi he falelotu ni ʻa e fakatomala, ke fakahaofi kimautolu, fakahaofi kitautolu mei he ngaahi mala ʻo e fakaʻotuamate. Pea mou ʻofa mai ā Tatakamotonga ʻo fakatomala, kae vave ʻetau ʻalu ki langi, ki he ʻapi ʻo ʻetau Tamai. Ko e toki ʻaonga moʻoni ia hoʻomou langa falelotu, ke mou maʻu moʻui, pea maʻu lahi ʻaupito. ʻOfa atu. ʻĒmeni. Kole ke fai ʻetau himi tuku ʻi he taimi ni. Mālō Luani. Ko e folofola himi hono tolu, pea ko e folofola himi fakaʻosi ʻo e ngāue mamafa ʻo e pongipongi ni. ʻOku hā ia ʻi he 460 e himi, 460, fakamolemole, ke mou meʻa hake ke tau hiva. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fulipē. Taʻe e ngaahi ngāue mahuʻinga mo e ngāue lahi ke teu e senituli ua ko eni, ko e fakaului kakai ki he ʻOtua. Taʻu ʻe nima hokohoko ʻa e fai mateaki ʻa e siasi he feinga ke fakaului ʻa e kakai ki he ʻOtua. ʻAho ni fakaʻosi ai ʻa e faingamālie ului lotu fehuʻi senituli ua ʻa e siasi. ʻOku laumālie lelei pē ʻa Tungi ke hoko ia ko e fuofua ului lotu fehuʻi ʻa hono falelotu. Ke tau fakafetaʻi ai. ʻOku finangalo lelei mo e tui fakaleʻo, Kama Princess Naitakala, ke na tāpuni ʻa e fakaului lotu fehuʻi senituli ua. ʻOku ou kole atu, mou hāʻele mai, kole atu Tungi. ʻAtā pē ʻi luani kapau ʻoku ʻOi. Faingamālie fakaʻosi eni ki he siasi, pau ke ʻi ai ha tulituli mai ke kau he taʻau ʻo e senituli ua, pea ke lava pē ʻo kau he kaungā fakafeʻao mai ki he tui mo e falala kuo fai mei Falelahi. Tau hiva e himi ko eni, fili ko ia ʻe fai e fehuʻi, e lotu fehuʻi, ʻe fai mo e lotu fakatapui, pea ko e kakato ia ʻo hotau fatongia. 522, mou meʻa pē ʻi lalo. ʻOku kei ui ʻa e ʻOtua ʻa e angahala tokanga muʻa, ko Futa au mo ʻene fai, naʻa tuku au ke fēfē ai. ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. ʻO fakaului kakai lotu fehuʻi senituli ua. Ka kuo ʻi ho laumālie ke tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea tukupā kakato ke fai ʻa hono finangalo, meʻa mai. ʻOku kei ui, tama ʻā, he te ke mohe ke tō ʻa e laʻā. Ho ngafa meʻa teʻeki fai, naʻe ʻikai lava ʻo ke fēfē ai. ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. fai atu ʻa e fehuʻi ʻo e lotu fehuʻi, ke fakavavau pē ʻoku ʻikai fakamālohiʻi kimoutolu ke tali ʻe he ʻEiki. Ka ʻoku fai pē ʻe he Laumālie Tauʻatāina e pole ʻoku tuʻunga ai hoʻomou ʻi heni. Pea te u fehuʻi atu, kuo mou fakatomala moʻoni hoʻomou ngaahi angahala, kuo mou tali mo tui ko e ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi, ko ia hotau Fakamoʻui mo hotau Huhuʻi, pea kuo mou falala kakato ki he Tohi Tapu, ʻe maʻu ai e fakahinohino ki he moʻui taʻengata? Mou tui ki ai? Ke tau lotu. Laumālie, hāʻele mai. Hāʻele mai. Naʻe ʻi ai pē lika ia ki he ongo hina siliva. Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi tūkutala mo e fakahinohino. Ko e ongo makapuna eni ʻo Tungihala Tuituia. Naʻa ko e ongo hina tāpuni siliva eni ke na hoko ko e monūʻiaʻanga ʻo homau fonua. Ko eni kuo fakavavau hona loto mo hona laumālie mo hona fale, ke tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko hona Fakamoʻui mo e Huhuʻi. Kuo fai mo ʻenau tukupā, ko e Tohi Tapu ʻoku feʻunga ke maʻu ai e fakahinohino ki he moʻui taʻengata. Tāpuaki mai, tāpuaki mai ʻa e ongo hina tāpuni siliva, pea fakamonūʻia kinaua kae ʻumaʻā hona fale, koeʻuhi ko Tonga pea mo e kahaʻu. Mau ʻi heni mo e konifelenisi ke talitali lelei pea mo e kāinga ʻo Tungi ʻa e pole kuo tali ʻe he siasi, pea fakahoko kinaua he ʻaho ni, kinautolu he ʻaho ni, ko e kau lotu fehuʻi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tāpuaki mai e ngāue mo e tanumaki mo e fakalakalaka ʻo e kahaʻu, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fatongia e talēkita ʻo e ʻaho faka-ʻEsiteni. Tau fakaʻosi e konga ko eni. ʻOku ou kole atu ka hili pē muʻa eni, tau toki feʻiloaki ki mui. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e kiʻi kōmiti fakafaifekau ʻa e Sekelitali Lahi ke fai leva kimuʻa he taimi 1 ʻoku fai ai e hiki e taumafa ʻo ʻetau kātoanga ni. Mālō kuo lava ʻetau fatongia ko eni, tau fakaʻosi. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fai pē hili ʻa e taumafa. Mālō ʻaupito. ʻIo, ko e kakato ai pē ia ʻetau malanga fakafetaʻi pea mo hono huufi ko ia e falelotu toetuʻu ʻo e kāingalotu ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Tatakamotonga ʻuluaki. Pea mei he Kolo Kakala pea mei Tatakamotonga, ko e Tuʻi Fakaleʻo pē naʻa ne huufi ʻa e falelotu, Tama Pilinisi, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Pea ko e malanga fakafetaʻi ne fakahoko pē ia ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, His Right Honourable Reverend Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Kakato ia fakafatongia he houa ni, toe konga hono ua, ʻa ia ko e ouau ʻilo hoʻatā. Fakafofongaʻi atu e kau fakafatongia he houa ni, pea mei he falelotu toetuʻu, pea mei Tatakamotonga, ʻuluaki. Mei he Letiō mo e Televīsone Tonga, fakafatongia atu ai ʻa Temisia Nemani, pehē foki ʻa Lupeolo Taumoʻua, ko Moana, Vaimoana Lautaha Moli, pehē kia Soni Vaohilama, pea mo ʻUsaia Skin, ko au, pehē foki kia ʻAsusa Takeusi San, ko au Kevin Lea, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.